Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölükni biz qırımtatar tilinde alıp baramız, Ukraina içerisi, etrafı ve Qırımda yüz bergen adiselerni muzakere etmege devam etemiz. Hususan, bu künleri, bu aftaları Qırım territoriyasında, yani yarımadada, Ukraina sıñırlarında Rusiyeniñ özüniñ arbiy mevcudiyetini çoqlaştırqanı aqqında haberler almaqtamız. Bu aqta çeşit türlü yerlerde bildirileler. Ukraina Mudafaa nazirliginde aytqanlarına köre, Donbassqa Rusiye özüniñ silâlı quvetlerini ve silâhlarını yığmağa devam ete. İşğal etilgen Qırımda militarizatsiyanıñ devam ettirilgenini, Azaq ve Qara deñizlerde Rusiyeniñ arbiy talimler ötkerilgenini körmektemiz. Yani bu sebepten Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları yüz bergen adisler sebebinden özüniñ raatsızlığını bildirmekteler. Ukraina öz tarafından bugün alınğan haberlerge köre, degenine köre, Rusiyeniñ yañı bir eskalatsiyasına azır olğanını bildirdi. Bilgeniñizge köre, keçenleri Ukraina ilk defa özüniñ şarqında arbiy areketlerde Türkiyeden satın alğan bespilotnikler, yani insansız ava araçlarını, yani bayraktarlarnı qullandı ve bu sebepten em Rusiye tarafından, em de Ukrainanıñ bazı ittifaqdaşları tarafından böyle reaktsiya yüz berdi. Rusiye bu yapılğanlarğa çoq açuvlanğanını kördik ve tünevin Türkiye Tış işleri naziri Mevlüt Çavuşoğlu bu mesele etrafında bu silâhlarnıñ artıq Türkiye silâhları olmağanını ve Ukrainanıñ silâhları olğanını ve Ukraina olarnı türk silâhı dep adlandırmaq kerek olmağanı aqta böyle bir açıqlama yaptı. Bu mesele etrafında siyasetşınas Togrul bey İsmail ile şimdi laf etmege isteymiz. O bizle canlı bağda. Togrul bey, meraba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, meraba. E. Togrul bey, aslında Türkiyede Ukrainanıñ özüniñ şarqında bayraktarlarnı qullanğanı ile bağlı böyle bir memnüniyetsizlik barmı siyasetçiler arasında? Aslında Ukrainanıñ, biliyorsunuz, Türkiye silahlarını sattı Ukrainaya ve bu silahlar ukrain silahları, yani Ukraina ordusuna ait olan silahlar. Türkiye sadece üretici ülke olaraq bu silahları satmış. Dolayısıyla Ukrainanıñ nerede, nasıl şekilde bunı qullanacağı, bu Ukrainanıñ kendisiniñ bileceği, ya Savunma Bakanlığı, Mudafaa Nazirliği bileceği işler. Sadece Türkiye'de olan rahatsızlıq şuradan, yani niçin Rusya ve Ukrainadaki bazı basın ve kuruluşlar Bayraktarların öyle bir lanse ediyorlar ki, bayraktarların kullanmasını sanki Türkiye kullanmıştır veya Türkiye isteyerek bunu yapmıştır. Yani bu doğru yaklaşım değil. Yani bunu hatırlatmak gerekiyor ki, siz de söylediniz az önce, Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu da açıklama yaptı ki, Bu silahları Türkiye sadece satmıştır. Yani bu artıq satıldıqtan sonra Ukraina silahlarıdır, teknoloji Türkiye'nin olsa da. Ve öte yandan şunu da ekledi, yani bazı bölgelerde Türkiye'ye karşı değişik silahlar kullanılır ki, bunlar arasında Rusya silahları var ama Türkiye hiçbir zaman bu silahlar kullanıldı diye Rusya'yı suçlamadı. Şimdi Türkiye ile Ukrayna arasında biliyorsunuz ki çeşitli işbirliği var. Bu stratejik boyuttadır. Aynı zamanda Türkiye ile Ukrayna arasında askeri teknoloji, harbi teknoloji anlaşmalar da var. Ve ticaret de yapılıyor. Yani Türkiye Ukrayna'da bazı kendisi için gerekli mühimmatı alıyor. Aynı şekilde Ukrayna da Türkiye'den ihtiyacı olduğu silahları alıyor. Şimdi aynı teknoloji Azerbaycan mesela Karabağ'da kullandı. Ya bu Azerbaycan savaşı yürütüyordu. Ne kadar söyleseler de Türkiye orada var, yok Suriye'den ne bileyim neler geldi, şu geldi biliyorsun propagandada. Ama savaşı yürüten Azerbaycan ordusuydu ve Azerbaycan ordusu sadece Türkiye'den değil aynı zamanda İsrail'den de Harop insansız hava araçlarını almış. Yani bu günümüzün son askeri teknolojisidir. Bundan sonra dünya devletleri bu tür teknolojiye sahip olacaklar. Yani savaş 21. yüzyılda artık savaş o eski teknolojik 70. yılların silahlarıyla değil veya nükleer silahlarla değil bu dünyanın sonu olur. Bu tür son gelişmiş, hedefleri de net vurabilen, yerinde vurabilen, yani çok aşırı dijital teknoloji kullanılan, rakamsal teknoloji kullanan silahlarla, modern silahlarla ordular minimal kayıplar vererek, insan kaybı vererek ordu yani savaş yürütecekler. Yani bu bilinmesi gerekir. Bundan sonra savaşlar artık yüksek teknoloji savaşları olacak. Bazen bilgi kurum bilimlerde, fantastik bilimlerde gösteriyorlar ya robotların falan savaşları gibi. Türkiye bu konuda da geliştiriyor. Yani insan kaybını minimize etmek gerekiyor savaşlarda. Özellikle terör mücadele bu tür teknolojiler tabii ki Türkiye tarafından geliştiriliyor. Amma er alda, misal olaraq Karabah meselesini alacaq olsaq, ne qadar Azerbaycan Türkiyeden, aynen Türkiye Ukrainada olğanı kibi bayraqtarlarnı satın alıp olarnı savaşta qullansa, kene de Türkiyeniñ Azerbaycanğa köstergen destegini o vaqıt er birimiz çoq yahşı körgen edik ve atta bu savaşta Türkiyeniñ rolü de çoq büyük, issesi çoq olğanını er birimiz kördik ki, esas böyle muzakereciler Rusiye ve Türkiye arasında edi. Mına siziñ fikriñizce, Ukraina ve Rusiye arasında böyle bir, aynen Azerbaycan ve Armeniya arasında olğan arbiy çatışmalar yüz berse, Türkiye aynen böyle şekilde Ukraina tarafında bulunacaqmı ya da Rusiyenen kene de dengeni sağlamağa tırışacaq? Şimdi burada siyasi gidişata bakmak lazım. Yani uzun yıllar e, Türkiye biliyorsunuz ki Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ve Türkiye ile Azerbaycan arasında e, uzun yıllar sonra bir millet iki devlet konsepti üzerinden ilişkiler gelişmeye başladı. Yani bu ne demek? E, bu demektir ki Türkiye Azerbaycan, Azerbaycan da Türkiye'nin en yakın e, müttefiki olarak görmekte. Ve bunun da altı e, yapılan anlaşmalarla pekiştirildi. Yani Türkiye ile Azerbaycan arasında e, hem askeri alanda eğitim, ekonomik alanda, siyasi alanda, diplomatik alanda işbirlikleri hakkında e, çok önemli anlaşmalar var. Yani 41 44 günlük Karabağ Savaşı'nda da Türkiye'nin bu açıdan üzerine düşen bu siyasi desteği vermek yani oldu. Yani Türkiye savaşa katılmadı. Türkiye sadece en yüksek sesten hem siyasi hem diplomatik olarak Azerbaycan'ın yanında yer aldı. Çünkü bu bir haksız mücadele biliyorsunuz. Evet. O dönemde 90'ların başında o dönemde de Ermeniler Moskova'nın desteğini alarak bu arazileri işgal etmişlerdi. Şimdi Rusya aynı zamanda Ermenistan'da askeri üsse sahip. Ermenistan'la da ciddi bir ordu kuracak, ordu kuracak anlaşma imzalamış 2017'de. Yani dolayısıyla bölgede bir balans, denge siyasetine ihtiyaç vardı ki Azerbaycan da Türkiye'nin bunu yaptı. Ve bu nedenle Türkiye'nin politik desteği Rusya'nın açık şekilde hadiselere, olaylara askeri olarak müdahale etmemesine neden oldu. Ama sonunda yine de görüyorsunuz ki Rusya bölgede güç, barış gücü altında bölgeye girmiş oldu. Ama bu geçici, sürecli olduğunu biliyoruz ama dediğimiz gibi süreç henüz tamamlanmış değil. Şimdi Ukrayna meselesine gelince burada başka bir mesele. Yani Ukrayna için problemi yaratan Batı ile yani özellikle Avrupa Birliği ile Rusya arasındaki olan meseledir. Dolayısıyla problemin temelinde yatan esas mesele de Batı'nın yani Avrupa Birliği'nin özellikle Amerika'nın yürüttüğü siyasetten doğduğu için Türkiye bu meselede biraz kenarda durmaya çalıştı. Yani problemi siz yarattınız, siz de çözünüz. Ve dikkat edersinizse ister Normandiya grubunda olsun, ister diğer yerlerde olsun Türkiye'nin yeri yoktur. Burada biraz da Ukrayna'nın bana göre siyaseten hatası var. Çünkü Ukrayna siyasileri uzun yıllar Avrupa Birliği'ne neredeyse tapıyorlardı ki onlar hemen Avrupalıdılar. Ki ben hatta ATR kanalından da daha önce yani işgalden çok çok önce de söyledim. Ki böyle şeyler aldatıcıdır. Yani size çok şeyler vaat edirler. Ama işin gerçeğinde realite olduğunuz zaman gerçek müttefikiniz olmadığı için siz tek kalırsınız, dışlanırsınız. Şimdi aynı şey oldu Ukrayna'nın başına geldi. Yani Batı, Garp, Amerika yani Ukrayna'nın yanında yer alabilirdi Maydan hareketlerinde. Rusya'nın Kırım'a girmesini engelleyebilirdi ama yapmadı bunu. Böyle olunca bir de inisiyatifleri ele almışlar. Türkiye sadece kenar oyuncu gibi bölge ülkesi olsa da dışarıda kalmış bir oyuncu durumuna düştü ve kenardan izlemek zorunda kaldı. Yani uluslararası hukuka göre Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü Türkiye tanıyor ve tanımaya devam ediyor. Fakat sorunu yaratan Amerika ve Avrupa Birliği olduğu için Rusya ile ilgili o meselenin de çözülmesini Türkiye siyasi çevrelerde böyle bakılır. Yani bir ilk olarak Batı çözsün bu mesele. Nasıl yarattıysa problemi kendisi çözsün. Yani ama dediğim gibi burada hassas Türkiye için en hassas konulardan biri tabii ki Kırım Tatarlarının durumu. Yani mında da şunı soramağa ister edim. Aslında Qırım Tatarlarınıñ faktorı, yani qardeş millet olğan Qırım Tatarlarınıñ faktorı Türkiyeniñ Ukrainağa destegine ne denli şekilde tesir ete? Yani bu faktornıñ asılında olması Türkiyeniñ Ukraina ilişkilerine nasıl tesir ete? Yani bu tesir ediyor. Biliyorsunuz ki yani Rusya Kırım Tatar Milli Meclisi'ni terör örgütü olarak tanıyor. Diğer şey dünyanın bence en barışçıl teşkilatını terör örgütü olarak görmek Al-Kaide gibi, IŞİD gibi çok ilginçtir. Yani Rusya mesela eli kanlı PKK terör örgütünü terörist olarak görmüyor ama Türk Kırım Tatar Milli Meclisi'ni terörist olarak görüyor. Tabii ki bu Türkiye'de yani çok soru işareti yaratıyor. Yani Rusya'nın siyasetinin anlaşılmadığı bir anlama geliyor. Yani anlaşılıyor da yani niçin böyle yaptığını gerçek anlamda anlamak oldukça zor. Çünkü bu aslında bu tür meseleler Rusya'nın yürüttüğü siyasete böyle şey getirmiyor. Yani müsbet dividend getirmiyor, artı getirmiyor. Öte yandan Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik o tutuklamalar, ne bileyim diğer meseleler de aslında bu ciddi bir problemdir. Bu nedenle Türkiye'nin Kırım Tatar meselesine oldukça hassas yaklaşımı Ukrayna olan ilişkilerinde de hassas davranmasına neden oluyor. Yani bu birinci derecede bunun bilinmesi gerekiyor. Öte yandan tabii ki Türkiye seçkili bir ülke. Yani partiler seçimle iktidara geliyorlar. Ve siyasi partiler seçmenin sesini dinlemek zorundalar. Yani burası başka ülkelerle kıyaslanamaz. Rusya ile de kıyaslanamaz. Türkiye'de seçimler oldukça ciddi ve demokratiktir. Ne kadar kenardan beğenmeseler de etmeseler de halk seçtiği gelir iktidara. Bu nedenle de iktidara gelecek partiler veya seçim mücadelesi gelecek partiler Türkiye'nin içindeki Kırım Tatar diasporasının aktifliğinden de mecburen dinlemek zorunda. Yani etkiliyor. Ve dolayısıyla Kırım meselesi sürekli olarak Türkiye için gündemde. Ama dediğim gibi bu meselede Ukrayna'nın da üzerinden çok ciddi görevler düşmekte. Yani sadece Türkiye bu meseleyi tek başına çözecek mesele değil. Yani Ukrayna ne yapabilirdi? Mesela Türkiye'de yaşayan Kırım Tatarlarının desteğini almak için belki onlara bir vatandaşlık, bir daha hak tanıyabilirdi. Daha çok şeye katılmasını sağlamaya çalışırdı ve diğer şeyler. Yani burada tek başına Türkiye'den birçok şey beklemek biraz doğru değil. Yani Türkiye'nin kendi ulusal çıkarları var. Bu doğrultuda hareket ediyor. Tabii ki Kırım Tatar meselesi de Türkiye ulusal çıkarları içerisinde hassas konulardan biri. Yani bu mesela ben açığını söyleyeyim. Batı Trakya'daki Türklerin durumuyla Kırım'daki Türklerin durumu arasında herhangi bir mesele, yani fark söz konusu değil. Ama burada bir şey var. Yani Kırım Ukrayna'nın bir parçasıdır ve dolayısıyla Ukrayna devleti ilk başta bu meseleleri çözmek, halletmek veya gerekirse bu yolda Türkiye ile öneriler vererek işbirliğini pekiştirmesi, geliştirmesi lazım. Amma er alda Türkiye Cumhuriyeti içün de Qırım etrafında yüz bergen Qırım militarizatsiyası misal olaraq yüz bergen adiseler Qara deñizde güvenlikni sağlamaq içün de çoq önemli. Aslında Türkiyede bu telükelerni körelermi? Çünki biz şimdi daa da çoq Rusiyeniñ Qırımnı militarizatsiyası etkenini köremiz, Qara deñizni militarizatsiya etkenini, Azaq deñizni militarizatsiya etkenini ve atta Qırımda. Qırımda nükleer silâh bile yerleştirilgeni aqta haberler alınmaqta. Yani bu kibi telükeler aqqında laf etilemi Türkiyede? Şimdi mesele burasında ki, Türkiye siyasetinde, hatta ben açığını söyleyeyim, 2011-2012 Qırımda katıldığım konferanslarda da şunu söyledim. Yani Türkiye'nin siyasetinde Ukrayna'nın bölünmesi, parçalanması, özellikle hatırlatmak istiyorum o dönemde Rusça yayın yapan ister Rusya'da olsun ister Ukrayna'da olsun basında yok Türkiye Kırım'ı işgal edecek, Türkiye Kırım'ı kendine birleştirmeye çalışıyor gibi e, informasyon var idi, haberler çıkıyordu. O zaman da söyledik. Yani Türkiye'nin siyasetinde Ukrayna'nın parçalanması, dağıtılması, arazilerinin alınması bir felaket senaryosu olarak görülmektedir. Neden de çok basit. Yani Karadeniz bölgesini Türkiye uzun yıllar iç deniz gibi yani kapalı deniz gibi kullanmaya çalışıyordu ve burada dengeleri korumaya çalışıyordu. Bu denge, dengeleri korurken de Rusya yani bölgenin büyük devleti Rusya ile işbirliğini de pekiştirmeye çalışıyor. Ne kadar Türkiye NATO ülkesi olsa da. Yani şunu da hatırlatın. Bunun için Türkiye 90'ların başında Turgut Özal döneminde Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nı da kurdu ki Rusya'nı da oraya dahil etti ve çok ülkeler yani direkt bazı ülkelerde direkt bağlantısı olmayan ama bu veya diğer şekilde Karadeniz'le ilişkisi olan ülkelerdeki Azerbaycan, Gürcistan hatta Yunanistan da bu teşkilata dahil edildiler. Yani sadece kıyıdaş e, devletler değil. Yani Türkiye için esas mesele Karadeniz'de dengelerin değişmemesi. Maalesef Kırım'ın işgali ve ilhakı ile birlikte Karadeniz'de dengeler değişti. Yani dengeler nasıl değişti? Türkiye bura müttefik olan NATO ülkelerinin bile girmesini istemezken Rusya burayı değiştirdi durumu işgal ederek. Yani bir e, şey ortamı yarattı. Yani nonsens yarattı. Yani sürekli olarak buraya artık NATO gemileri giriyor. Tatbikatlar yapılıyor. En son yine çok ciddi bir Amerikan e, destroyer gemisi girmektedir Karadeniz'e ve yine tatbikatlar yapacak. E, ve bu gerilim e, ciddi boyutlardadır. Yani e, böyle her zaman sıcak çatışmaya dönüşebilecek şekildedir. Öte yandan Ukrayna-Rusya arasında gerilim de Türkiye'nin çok işine yaramıyor. Çünkü Türkiye hem e, Ukrayna'nın, e, gerçi Ukrayna'nın bir stratejik boyutta diyebiliriz işbirliğini ama Rusya ile de bir e, taktiksel işbirliği var. Ticaret yapıyor, geliştirmeye çalışıyor bu tür meseleleri. Ekonomisi için çok önemli meseleler yaşanmaktadır Türkiye için bu dönemde. Fakat şu var yani Kırım'ın işgali ve oranın militarize edilmesi ki ben de yazdım bu konuyla ilgili. Çünkü Kırım eğer e, Rusya için e, bir Platzdarm kimidir. Yani Rusya siyaseti orayı bir e, askeri üs olarak görmektedir. Ve askeri üs olarak gördüğü için de orada nüfus önemli değil. Kaç kişi yaşayacak, yaşamayacak. Esas oranı oranın silahlandırılması. Çünkü Kırım bir nevi dikkat ettiğiniz zaman Karadeniz'in içine girmiş merkez konumda bir noktadır. Biz hep aşağıdan yukarı bakıyoruz. Haritayı ters çevirdiğimiz zaman yani ciddi şekilde Karadeniz'in içerisine giriyor ve tüm ülkelere yakın mesafe oluşmuş oluyor. Yani böyle olduğu zaman Türkiye'de tabii ki oradaki silahlanma sadece Kırım'daki değil açığını söylemek gerekiyorsa Kırım etrafında baş veren yani ister Kırım'da ister e, Garp ülkelerinin, Batı ülkelerinin ve Amerika'nın bölgede gelmesi, silahlanması Türkiye'nin ciddi şekilde rahatsız etmektedir ki dediğimiz gibi bu da Türkiye'nin milli, ulusal çıkarlarına aykırıdır. Yani olabilecek çatışmalar, sıcak çatışmalar Türkiye'yi tedirgin etmekte, rahatsız etmekte. Yani Türkiye etrafındaki bu tür konfliktleri minimuma indirmeye çalışan bir ülkedir. Çoq sağ oluñız, Toğrul bey, bizle bağlanıp böyle meraqlı subet alıp barğanıñız içün büyükten büyük teşekkürler. Ben teşekkür ederim Gülsüm Sağ Hanım. oluñız. Siyasetşınas Toğrul bey İsmail bizle canlı bağda edi ve Türkiye Ukraina arasında munasebetler ve ilişkiler ve soñki adiselerni beraberlikte muzakere ettik. Qırım meselesini laf etmege devam eter ekende, sayğılı arqadaşlar, men şimdi yayınıma Qurultay Merkeziy seçim komisyonınıñ reisi Zair ağa Smedlânı bağlamağa isteyim. O bizle canlı bağda. Zair ağa, selâm aleyküm, merabañız, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, hayırlı aqşamlar. Zair ağa, mına soñki vaqıtları biz, hususan bugün, çeşit türlü yerlerden Amerika Birleşken Devletleriniñ elçiligi Nariman bey Celâlnıñ psihiatrik klinikağa qoyulğanı sebebinden narazılığını bildirdi. Soñra Ukraina Tış işleri nazirligi ve siyasetçiler tünevin yüz bergen yañı tutulmalar ile bağlı özüniñ narazılığını bildirdi. Ombudsmen kene de yañı repressiyalar dalğası aqqında yüz bergen adiseler aqqında dünyağa haberdar etmege er kesni devam ete. Siziñ fikiriñizce, bu yañı memuriy davalarnıñ açılması, yañı böyle bir repressiyalar formatı dep adlandırmağa mümkünmi ya da nasıl etip añlatmağa bu eki ay içerisinde beşten beş kere endi kütleviy bu kibi memuriy davalarnıñ açılğanını? Bilesiñiz, bu memuriy dava soñu bar. Bir kere para cezası, ekinci kere para cezası, soñ endi cinaiy iş açılıp, hapishanege de bıraqmaq mümkünler. Rusiyada endi aynı davalar olğan edi, İldar Dakin ğaliba aqlımda qapalıp çıqqan edi. Bunda da aynı şekilde şimdi memuriy işlerni açıp, soñ demek başqa maddelernen, başqa cinaiy kodeksine esaslanıp başqa maddelernen qapalmaq, qapalmağa tek sözden bu terrorist ya diversant ya Hizb ut-Tahrir davasından degil, başqa davalarnı da açıp, Qırımnıñ demek siyasiy mabüslerini çoqlaştırmağa arekettedir bu areketler. Mına bu, demek, para cöremeleri çıqarılğanından soñra destek aktsiyası başlanğanı aqqında haberler alğan edik. Mına şimdi bu kibi destek aktsiyaları devam etemi? Sizge, misal olaraq, 30 biñ ruble para cezası çıqarılğan edi. Bilesiñiz, böyle aktsiyalar alıp barıla ve ne yerde mahkemeler olsa, toplaşuvlar olsa, milletimiz sağ olsun, cemaatımız sağ olsun, bu aktsiyağa qol tutalar, uzatalar. Ve biz aytmaymız, mağam, başqasına, biz bu paranı toplaymız, soñ onı, demek, zor durumda olğan qorantalarnıñ temsilcilerge berecekmiz, olar bu ceza parasını tölecekler. Bunen beraberlikte, mına, Nariman bey Celâlnıñ meselesini alacaq olsaq, onı siziñ fikiriñizce, mına, psihiatrik klinikağa yerleştirilgenini, bu, yani bu, buna nasıl qıymet kesmege mümkün ve bu yöñelişte siziñ fikiriñizce, mına, bizim areketlerimiz sadece informatsion ceetten destekten ğayrı daa neden ibaret ola bile? Asıl da bu psihiatrik klinikalarnı qullanğanı sovet zamanından tekrardan endi bu zamanlarda qullanmağa başlağanı bu bir yaramay bir areketlerden ve sözde birinci insanlarımıznı olarnıñ aramızda İlmi bey Umerov qapalğan zamanda bu Klinikağa biraz vaziyet başqaca edi. Şimdi vaziyet taa ziyade kerginleştirdi. Bu klinikalarda aşnı, suvnı bermege, çoq şeylerni, bu urbalarnı bermege zor alğa ketirdiler ve advokatlarğa da, adliyecilerge de körüşmege de zor oldı. Ne içün degende, razılıqlarnı başqa bir yerge alacaqsıñ, soñ Başqa bir binağa baracaqsıñ, bu zaman bir taraftan kete, ekinci taraftan çoq, demek, zor. Neçün degende, bu aşnı, suvnı bermege, bilesiñiz, bunı sabahtan saat beşlerden nevbetke turmaq kerek. Ne bersen, sözden qanbet, Çay, bütün şini, bütün paketlerni, bütün konfetni ayrı-ayrı ayırıp oturasıñ. Milina sözden bergende bütüni topnen bir paketlerge boşatasıñ. Tuzun da, şekerin de, bütün şige böyle. Soñ sözden seniñ ögünden anavı pıçaqnen keseler domuz Etin, ondan soñ barıp, endi sen elâl bergen kolbasıñnı da, onı da tıqıp baqalar, mahsus aramlap bereler. Bu ötmek bar. Parçalana, başqa şey, prânikler, neler qoparılma, adamlarnı çekiştireler. Ve o yerden bu SİZOdan bu peredaçalar soñ endi tap bu psihiatrik klinikağa kele. O yerde o tarafta coyula, soñ ta bir yerde coyula ve vaqtında, zamanında bu yemekler yerine kelmey, ziyan ziyan olıp kele. Bu öyle bir nişaretler da. Basqı, yani bu ayrı böyle bir basqı şekili. Bu basqı, bu öyle bir basqı, bunı pıtka desen, o bir yerine kele, neçün degende, bir odada birevi insanımız qoy kibi soyğan insannen yatmağa, gecelemege Ve añı bile, onıñ aqılı yerindemi ya aqıldan zayıf bu insan, aman epimiz bir odada, bir binada olğanı o ağır öyle vaziyette yaşamağa, aşamağa, gecelemege. Ya mına, asıl da, Zair ağa, şunı soraycaq edim da, Nariman bey Celâlnıñ tutulması, bu soñki kütleviy şekilde memuriy davalarnıñ açılması ve ilâhre, bular episi kütleviy şekilde aslında halqqa, halqnıñ zeinine, şimdiki keyflerge, Qırımğa nasıl şekilde tesir ete, asıl da tesir etemi mına halq arasında bu yapılğanlarğa, nas, ne laf etile? Tesir bar, ebet. Adamlar çoqusı bir taraftan Narimanğa destek ziyade körseteler, demek, laflarda, başqa yerlerde, neçün degende, kimlerleri da öz vaqtında çoq qulaq asmağanlar, aman bilem, Nariman bey öyle bir İnsan ki, ne sesini kötere, ne başqa bir intelligent adam, siyasette öyle bir polemikalarnı alıp barğan adam, duşman, duşman degil, bölmeyip, demek, añlatmağa tırışqan adam, çoq yerlerde oña qarşı oppozitsiya olğan insanlar bile Yazıqsınalar bu Nariman qapalğanına. Bu bir taraf. Ekinci taraftan çoqusıları ebet elimizden bir şey kelmegeninden bu da biraz müşkül vaziyet. Men özüm de mına sözden nasıl Narimanğa yardım yapmağa bu alda bilmeymen. Özümni biraz zor alımda duyam işte. Ne içün degende, biz bundamız, bizge biraz oğa baqqanda qolayca, biz qorantadamız, biz istegen vaqtında aşnı, suvnı içemiz, evlâtlarımıznı köremiz, a o er şeyden şimdi üzüldi ve bağ da yoq, bu kâğıtler yazması da zor. Ne içün degende, bu psihiatrik klinikada bu meseleden de problem. Eger SİZOda o serbest, raat-raat yaza biler edi, vaqıt çoqta bu tarafqa beriler edi. A bunda kâğıt yoq, qalem yoq, advokat kelgen zamanda onıñ köz aldında beş-on daqiqanıñ arasında yazmaq kerek işte. Bu yazacaq şeylerni bir taraftan qorantağa yazacaq, ekinci taraftan milletimizge bir muracaatlar, beyanatlar, üçünci taraftan dostlarğa ve berilgen, yazılğan kâğıtlerge cevapnı bermege tırışmağa kerek. Bu da, aytam da, er şey zor alda. Mına şimdi köremiz ki, Zair ağa, umumen alğanda, atta mahkeme binası ögünde çıqqan bile insanlarğa mına bu tutıp, olarğa memuriy davalar açılalar. Asıl da, umumen alğanda, iç bir destek kösterilmemesi ile bağlı areketler yapmağa tırışalar. Siz bu adiselerni eñ çoq aydınlatqan insanlar sırasındasıñız. Mına yüz bergenlerni er daim em Facebook saifeñizde, em çeşit kütleviy informatsion vastalar. safalarında. Ve men keçenleri oqudım ki, siz yazdıñız ki, sizge de qarşı şimdi böyle sağındıralar sizlerni, çoq işte aytsañ, netseñ, saña qarşı da bu kibi areketler yapacaqmız, dep. Aqiqaten demi böyle mına qorqutuvlarnı şimdi ale da almağa devam etesiñiz ve özüñiz bu işğalcilerniñ yapacaqlarına oğraycağıñızdan qorqmaysıñızmı? Bilesiñizmi, eger Allah bir sınavlarnı yoñacaq olsa, o sınavlardan keçmege de küç yoñay. Eger baş yazısı olsa, demek, bu yoldan da keçmege keçermiz inşallah. Milletimiz keçer, sağlam milletimiz. Baqıñız, çoqusı soñki zamanlarda mahkeme yanlarında adamlarnı qapatalar. Adamlar toqtamay, kele. Sağ olsun milletimiz, qahraman milletimiz, kelerler. Biraz areketler deñişe bilerler. Soñki mına bugünki qapalğan meseleler asıl da körüne, bu qadar adaletsizlik, bu qadar qanunğa ters ayırıluvlar, adamlar bir-birinden bir buçuq metro degil, Dört-beş metro bile yanında tura ediler. Epsileriniñ betlerinde, yüzlerinde maskalar bar edi. Birevi yolnı qapatmay edi. İç bir bu 20.2 ya 20.6 maddelerge esaslanma aqqları yoq. Aman olar onı qullandılar. Ve men bellesem, şimdi endi başqa areketler. Olarğa qarşı yapmaq kerek, prevışeniye svoih vlastnıh polnomoçiy, başqa bir şeyler. Men bilem, ebet, olarnı endi mahkemelerge bermek kerek, o polis hadimlerini. Ebet, bugünki mahkemeler bizim tarafta degiller, adalet tarafında degiller, amma nasıl olsa da bu yollardan da endi keçmek kerek. Bu yañı endi Olarğa qarşı mahkeme areketler inşallah başlana dep men eminim. Biraz soñ kendi siyasetini başqaca alıp barmaq mecbur olar. Ve Zair ağamnı eger alacaq olsaq, aslında böyle tarihe baqacaq olsaq, 1918 senesinden liderimizniñ öldürilgeni, Noman Çelebicihannıñ öldürilgeninden bu yana, mına 2021 senesinde bulunamız, işte başımızğa kelmegenler qalmadı. Bu yanı böyle zemaneviy tarihnı alacaq olsaq, işte halqımıznıñ eñ parlaq, eñ aqıllı, eñ ilim evlâtları öldürildi, qurşunğa tizildi. Bundan soñra sürgün yüz berdi. Sürgünlikten soñra işte ağır vaziyetler, o qadar qırımtatarlar öldürildi, ğayıp oldı, elâk oldı, kene de Qırımğa qaytıp oldılar ve endi-endi işte ayaqqa qalqmağa başlağanımız vaqıt, eki biñ onıncı, beşinci, işte on dörtünci senesine bu işğal yüz berdi ve kene şimdi yañı imtianlardan, yañı manialardan keçemiz. Aslında bu işte tarihiy başımızğa kelmegen felâketlerge baqacaq olsaq, mına siziñ körünişiñizge köre qırımtatarlarnıñ kelecegi, bizim aqibetimiz nasıl olacaq? Mına ne içün şimdi biz esasen küreşmek kerekmiz? Nasıl yöñelişinde, nasıl ğaye etrafında şimdi birleşmek kerekmiz? 200 yıldan ziyade bugün Qırımğa kelgen devlet bizni yoq etmege tırışa. Aqaretlemege, türlü-türlü lağaplarnı asmağa, ekstremist, terrorist, diversant, bilmeymen, daa başqa bir şey, çeşit-çeşit pis, demek, maqalelerini bizge qarşı qullanalar, yazdıralar, basalar, onda-bunda. Amma nasıl olsa da milletimiz bu sınavlardan da keçer, keçer, men eminim. Bizni ne qadar yoq etmege tırışsalar da, sürgünlik, tamamnen bizni ğayıp etmek, assimilâtsiya yapmaq areketlerden birisi edi, amma olmadı. Allah bizge yardımcı oldı, milletimizge yardımcı oldı. Olar bizim tarihımıznı yoq etmege tırıştılar, amma tarih de saqlandı. Türkiyede olsun, başqa memleketlerde çoq bizim yazı, kitaplar, neler qaldı. Olar bugün dinnen oğraşalar. Öz vaqtında Rusiye kelgen zamanda Qırımğa olar da diniy insanlarnı, mollalarnı toplap, kitaplarnen beraber kitaplarnı yaqıp, bu diniy insanlarnı Sibiryağa yollağan ediler. Aynı bu davranışlar, eki asır önce olğan davranışlar bugün tekrarlana, amma millet yoq olmadı. Ebet, bir qaç insanlar qayıp oldı. Biz bilemiz, er şey, bu cinayetlerden er şeyni beklemek mümkün. Amma biz oğa azırmız ve inşallah keçermiz. Milletimiz sağ, aman olur ve parlaq Vetanımızda, azat Vetanımızda saibi inşallah olur. İnşallah ve Zair ağa daa bir mesele bar, onı da soraycaq edim, mına subetimizniñ yekünlenmesine de bir qaç daqiqamız qala. Kovid meselesi, bugün alınğan haberlerge köre, işğal etilgen Qırımda mına yañı anti-rekord olğan, aman-aman biñ insanğa qarşı işte hastalanğanlarnıñ miqdarı ösken ve ölgenlerniñ miqdarı öskenleri aqqında da böyle bir statistika haberlerini alamız. Er alda işğalcilerniñ bergen statistikasına inanmasaq da, bu kibi antirekordlarnıñ olğanı körünip yata. Mına siziñ fikriñizce, Qırımda aqiqaten demi ösken miqdar, hastalanğanlarnıñ miqdarı sırasında qırımtatarlarnıñ çoq olğanı bu doğrumıdır? Ve siziñ fikriñizce, ne içün öse, insanlar diqqatmı etmeyler ya da sağlıq sistemasımı asıl da çalışmay Qırımda şimdi işğalcilerniñ yapqanlarından, yani ne içün böyle ola? Çeşit bu yerde, demek, meselelernen bu hastalık arta. Birinciden, bu meditsinanı asıl da yoq etmege tırışalar, tedaviylenmege insan şekilde şimdi sanki asıl başqa hastalıqlarğa qulaq asmaylar. Bu hastalıqnen de insan şekilde davranmaylar, olmaycaq ilâclarnı qullanalar. Bilesiñiz, bu memlekette, bugün bu yerde olğan memlekette yapqan, azırlağan ilâclar neler, ilâc degil, oña fayda ketirmey, amma arada-sırada zarar ketire bile. Çoq dünyalarda yasaq bu ilâclarnı qullanmağa, amma Bular qullanamı ve o garantisi yoq. Bu bir tarafı. Üçünci tarafı, bu stressler daima, bilesiñiz, adamlar er kün yañı-yañı stresslerge bekley, ne ola bilir, bu stresslerden de Adamın bedenine zarar ola, işte, beden zayıflaşsa, soñ hastalıq da qolay kele. Ondan ğayrı taa başqa bir fiyatlar arta, yemeklerni ve faydalı, temiz yemeklerni alması adamlarğa endi zorca ola. Çoq adamlar, mına sözden on biñ ruble pensiya, insan şekilde aşamağa çareleri olmay bu adamlarnıñ. O sebebinden bu bütün meseleler qoşulıp, öyle alğa ketire, hastalıq ziyade ola ve bu yerde eñ büyük stressler bizim halqımızge boyuna kele, işte, o sebebinden milletimizniñ aramızda hastalanğan insanlar çoq, pek çoq. Yazıqlar olsun, amma şimdi aramızda bilgen adamlarımızdan çoqusı, demek, bu hastalıqnıñ endi bu hastalıqnı hastalandı da ve kimisi keçirdi, kimisi rahmetli oldı. Yani, bu meselede soñ olaraq mına halqımızğa ne aytar ediñiz, Zair ağa? Çünki menim añlağanıma köre, kene de bu kütleviy tedbirlerden soñuna qadar vazgeçip olamadıq. Ne aytacağım? Men diyeceğim, millet nasıl ağırlıq olsalar da, birinci kendi sağlığını baqacaq, qorantanı baqacaq, beraber olmaq kerekmiz ve tekrardan deymen, beraberlikte inşallah bu ağırlıqtan keçermiz. Büyükten büyük teşekkürler, Zair ağa, bizle bağlanıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Siz de özleriñizge diqqat etiñiz lütfen. Sağ oluñız. Zair Smedlâ, Qurultay Merkeziy Seçim Komisyonınıñ reisi bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise daa bir meseleni laf etmege yetiştirmege isteyim ki, bugün alınğan haberlerge köre, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, İşğal etilgen Qırımda Rusiye Gosdumasına ötkerilgen seçimler ile bağlı yañı sanktsiyalar Rusiyege kirsetti. Hususan, bu personal sanktsiyalar, bu Ukrainanıñ territorial bütünligine tesir ve keder etken insanlarğa qarşı işletilecektir. Bu mesele etrafında bizle şimdi canlı bağda Eskender Gabariyev bar, onen laf etmege isteymiz. Eskender ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm, aqşam sözleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge hayırlı olsun. Eskender ağa, mına sekiz yıldan berli Qırım işğali aqqında bu studiyada laf etemiz, sanktsiyalarnıñ kirsetilmesi kerek olğanı aqqında muzakereler alıp baramız ve şimdi alınğan soñki haberlerge köre, yañı sanktsiyalar sırasında bu personal sanktsiyalarnı Ukraina kirsetti. Zelenskıy bunıñle bağlı ferman imzaladı. Asıl da bu sanktsiyalar Rusiyege ne şekilde tesir ete ve Qırım işğalden qurtarılmasını nasıl şekilde yaqınlaştıra? No, elbet, bu sanktsiyalar bu birinci sefer degil, çünki 2014 senede bu referendum iştirak etkenleri ve yardımcıları Qırımda yaşağan adamlar ve bu yerli saylavlar ve bu Gosdumanıñ saylavları 2016 senelerde ve soñki saylavları, ebet, kim iştirak eteler ve yardım eteler bu saylavlarnı yapmağa, çünki bu qanunsız saylavları. Onıñ içün bu pek doğru. Ebet, bizde Sovet Rada, RNBO, adından böyle sanktsiyalar yapmağa mümkün ve olar sanktsiyalar yapalar. Böyle cedveli bar, bu cedvelde da çoq adam bar. Bu soñki sefer mına 115 kişi köstereyler. Başqa mesele, çünki biz birinci sefer köremiz, Bu insan aqları aqqında bu mahkemeciler ve prokurorlar ve beş kişi kirdiler sanktsiyalarğa. Bu pek güzel, çünki eger Ukraina özü bu sanktsiyalarnı köstermese, demek başqa memleketler bu sanktsiyalar yapmacaqlar. Çünki biz qaç kere mına biz sefer azırladıq bu Magnitskiy Qanun boyunca bu altı memleketlerge yolladıq, 50 kişi aqqında cedveli. Aman olar ebet soraylar, a Ukraina taraftan bu prokuratura ya da sanktsiyalar barmı, yoqmı? Onıñ içün bu adımlarım, men tüşünem, pek doğru. Amma Ukraina qanunlarda bizde tek migratsion taraftan böyle sanktsiya mümkün yapmağa, biz artistlerni aqqında da kösterdik bu meseleni. Aman, ebet, bizlerge kerek bu sanktsion bir qanunı olmaq kerek Ukrainada. Eger böyle qanun olsa, men belesem, Bu meselen daa yengil yapmağa olacaq ve tezce yapmağa mümkün olacaq. Amma diger taraftan. Alo, da. E, amma diger taraftan deyler ki, işte zaten personal sanktsiyalarnıñ kirsetilüviniñ çoq tesiri yoqtır, çünki mına kirsetilgen insanlarğa qarşı FSB hadimleri ve ilâhre olar zaten Qırımdan iç bir yerge çıqmaylar, özüniñ Rusiyede, bilmeyim, tatilge keteler ve ilâhre Qırımda bulunalar ve pek de mına Rusiyege bu kibi sanktsiyalar çoq tesir etmey ve Qırımnıñ qaytarıluvına da çoq tesir etmegeni aqqında böyle bir kritika ve tenqit alıp barıla bazı bir siyasetşınaslar tarafından. Siz bunen razısızmı? Yoq, yoq, böyle kritika doğru degil, men tüşünem, men bellesem. Çünki, birinciden, ebet, bu sanktsiyalar, bu ukrain ve Rusiyeniñ vatandaşlarına aqqında sanktsiyalar köstereler, bu birinciden. Ekinciden, ukrain, ukrain vatandaşlar, olar Ukrainağa kelgende ya da Belki, tam, pasportı yapmağa ve ilâhre, ebet, böyle adamlar bileler, olarğa Ukrainağa yasaq kelmege, aman, başqa memleketlerge, meselâ, Avropa Birligine varmaq içün, Amerikaya varmaq içün, ve biz çalışamız, meselâ, İndoneziya olsun, Malayziya olsun, anda Bali var, böyle kurortlarğa mahkemeciler pek seveneler varmağa. Raatlamağa. Ve men belesem, soñra Türkiyenen bu bu taraftan çalışmağa kerek olacaq, çünki eger em Ukrainada sanktsion, personal sanktsiyalarnıñ cedveli olsa da, ve Amerikan ve Avropanıñ Birliginiñ böyle cedvelini olsa, men belesem, daa başqa memleketlerde böyle cedvelni köstermek qolay olacaq, qolaylı olacaq. Çoq sağ oluñız, Eskender ağa, bu meselelerni bizlerge açıqlağanıñız içün. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız içün. Eskender Bariyev, Milliy Meclis azası ve Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen sağlıqlaşmayım, sadece beş daqqalıq bir teneffüske şimdi keçemiz, soñra ATR telekanalınıñ yayınını ukrain tilinde haberler devam etecek Zaman informatsion programması, soñki meraqlı, aktual, Taze haberlerni bizim mühbirlerimiz sizler içün topladı, azırladı. Soñra biz bu studiyağa qaytacaqmız ve meraqlı böyle bir translâtsiya bizde olacaq, onıñ ilânını on beş daqqadan berecem. Körüşkence.